ist entstanden als Resonanz auf einen Besuch des Jüdischen Museums vor 10 Jahren, 1999. Ich hatte vorher mich nicht damit befasst, ich hatte kein Wissen. Ich bin hineingegangen und habe nur resoniert. Und das war so stark, dass ich diesen Klang, für mich war es ein Klang, den Klang dieses Gebäudes aufgenommen habe. Und Monate später habe ich angefangen, ein Klavierstück zu schreiben. Und ich wusste, dass ich oben drüber Void schreibe. Donc c'est un musée qui m'a vraiment donné beaucoup d'énergie et qui m'a convaincu qu'en fait, quels que soient les drames qu'on vit, il faut chercher en soi la force de ne jamais se désespérer. Durch den Bau des Jüdischen Museums Berlin ziehen sich gebrochene, gezackte Linien. Die Räume zwischen diesen Linien stehen in der Analogie des Architekten Daniel Libeskind für das Unaussprechliche und Unsichtbare, für das Trauma des Holocaust. Well, it wasn't about a word. It wasn't the word void, but it was my experience when I first came to Berlin, to Germany, and I felt the power of what is not there, the power of what you cannot see, but you cannot even hear it very well, but it's there in the less visible, less audible, and yet completely powerful center of the experience. And I saw it as a kind of a central line that has to do with memory, what has to do with the past. But memory is not only the past, because it also is an orientation to how we see the world today. Jugendliche aus Paris und Hamburg besuchten gemeinsam das Jüdische Museum in Berlin. Später wird aus ihren Eindrücken eine multimediale Komposition entstehen. Parallel zu dieser Idee mit dem Void, dass ich den Liebeskind und den Brass zusammenhole, dass ich das Void für großes Orchester spielen möchte und das Liebeskind und Brass sich begegnen sollen und über dieses Thema sprechen sollen, wie der eine Void ausdrückt in der Architektur und wie der andere Void ausdrückt in der Musik, hatte ich das Anliegen, auch noch ein Education-Projekt dazu zu machen. Und ich habe Christoph Rosenberg aus der Cité de la Musique kennengelernt und ihm vorgeschlagen, wollen wir nicht zusammen was zu dem Thema Void machen. Donc au début, on leur a demandé de raconter une histoire très personnelle, une chose forte qui les avait touchés dans leur vie. Pas forcément une chose douloureuse, ça pouvait aussi être une chose très joyeuse. Par exemple, une jeune fille a parlé de la montre que son père lui avait offert, et apparemment ça n'était pas quelque chose de triste. Et ça, c'était pour travailler sur l'émotion. Et on a aussi fait des formes collectives, avec tout le monde qui parlait en même temps, pour travailler sur le groupe.
In der Mitte lagen die Gegenstände, die wir mitbringen sollten, mit denen wir eine Erinnerung verbinden. Und dann ging es auch gleich los. Also wir sollten halt alle unsere Geschichte, unsere Erinnerung zu dem Gegenstand erzählen, alle auf einmal. Das haben wir dann auch gemacht. Das war erst ein bisschen leise, aber dann traute man sich immer mehr. Und man musste sich sehr auf seine Geschichte konzentrieren, damit man den Faden nicht verliert. Weil man hörte ja immer noch die Geschichten der Nachbarn. Ça me rappelait un souvenir de mon enfance, pour moi, toujours attaché à ma maison. Et aussi, j'avais amené la clé du garage à vélo de mon père. Enfin, en fait, c'était le garage à vélo de l'école. Et pour y aller, à chaque fois, ça me rappelle le souvenir. Et je garde toujours sur mes clés, alors que maintenant, j'en ai même plus besoin. Et voilà, j'avais amené ce souvenir. En fait, mon frère l'année dernière est parti en échange aux États-Unis et il m'a ramené un billet de $1. Parce que c'est un peu nos histoires personnelles, c'est un peu notre jardin secret et de le dévoiler à des gens qu'on ne connaît pas, qu'on n'a jamais vu avant. Oui, c'est pas évident. Donc l'idée, c'était de réussir à leur faire un vrai groupe constitué de chacun de ces aventures individuelles, puisque finalement l'Holocauste n'est pas simplement l'exécution d'un individu l'un après l'autre, mais de vraiment un énorme collectif. On est concentré. Ça, lorsqu'on a senti que c'était venu, et je pense que le lundi c'est venu assez fortement, on a pu commencer à parler de musique et à savoir ce qu'ils savaient jouer. Donc une partie d'entre eux sont musiciens, une partie d'entre eux ne joue pas du tout de musique, donc il fallait voir ce que chacun pouvait exprimer. Just that. Wo ist denn Whisper? Il y a mon chien. Est-ce qu'il faut choisir le mot qui est avant? Das heißt, wir müssen... Ah oui, c'est un peu whisper. Guck mal là, tu appuies sur le premier, après tu vas faire quoi? On va descendre... Also mir ist das Improvisieren eigentlich relativ leicht gefallen. Ja, wir haben halt Töne gespielt, je nachdem, also aus der Stimmung heraus, die wir gerade hatten. Und ja, und dann haben wir die Melodie irgendwann festgelegt und das war dann unsere Melodie, die wir dann gespielt haben, wenn wir sie spielen sollten.